surat masarakan iti Lucas, ti kapitulo na nga 22, ti versikulo na nga 63 ang patinggan na ti 71. Iti paulo na, ni Jesus iti sangwanan ti Sanedrin well gimong dagiti papali dagiti tutor. Ti 63 ket dagiti tao nga nangaywan ket kuana inuyungan da ket kinabkabil da. Ket inabungan da dagiti mata na dinigos da ti rupa na ket sinaludsod da ket kuana akun kunada padtuang siya sino ti kinmabil ken ka. Kat ano pa iti sabali nga insauda at kasang apang abida ken kuana. Kat apang man nabimigad, nag-uurnong dagiti lalakay, dagiti umili, dagiti turayan, dagiti bapadi, kat dagiti iskriba, kat impanda, iti pangkumanda. Aking nada, no si Kati Kristo, ibagak kada kami, ngam kinunana kada koda, no ibagak kada kayo saan dakto apatyan. Kadno aging tuudak man, didak tumad sumbatan. Ngam malipod ita, ti anak, ti tao, ang tugaw to iti man makanawan, ti panakabalin ti Diyos. Kat kinunada ang nukas ta si kati anak ti Diyos, kat isu kinunana kadakoda, kunayo asya, ti 71, idi kinunada, at nga pa'y ti pakasapulan tayo, ti pangpanagdag, taga tayo matlaang, taga tayo itingwan na, bidada.